Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа» изаамҭанытәу адырраҭара. Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Ари адырраҭара рызкуп мызкы аҩныҵҟала ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз акультуратә хҭысқәа. Ҳара хықәкыс иҳамоуп арҿиаратә ԥҵамҭа ҿыцқәа шәырдырра, аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгылара, ҳҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа азааҭгылара. Иара убасгьы минуҭқәак ирылагӡаны ишәгәалаҳаршәарц ҳҭахуп адунеитә ҟазараҿы иналукааша ахҭысқәа. Аинтерес зцо, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит: аҭагылазаашьа еиҟаранатәыз ауаа руаҩытәыҩсатә мҩа. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит аспектакль «Шьапыла» апремиера. Мрожек ифырхацәа иахьатәи аамҭа аҟынтә ҳанрыхәаԥшуа. Аспектакль «Шьапыла» ақәыргылаҩ, Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театр асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Валери Ақаҩба иҿцәажәара. Жәларбжьаратәи 16-тәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа иалыԥхьоит аартра. Уи раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ҳашәаҳәаҩ ду лысцена гәакьаҿы. Зырҿиаратә ԥсҭазаара жәлар рмелодиа абиԥарақәа рызнагара иадҳәалаз. Аԥснытәи афилармониаҿы имҩаԥган еицырдыруа акомпозитор, амузыкарҳәаҩ Оҭар Хәынҵариа игәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Аԥҵарамзазы ахҭысқәа рыла оумашәа ибеиан Аҟәатәи аурыс драматә театр. Аԥҵара 10 рзы араҟа қәҿиара дула имҩаԥысит ажәытәӡатәи алакә амотивқәа рыла иаԥҵоу Антони Погорельски иҩымҭа «Акәты еиқәаҵәа, мамзаргьы адгьыл аҵаны инхо ауаа» иалхны Архангельсктәи атеатр аҟынтә иааԥхьаз арежиссиор ҿа Анастас Кичик иқәиргылаз аспектакль апремиера. Ауаҩы игәы арԥшаартә еиԥш, гьама бзиала иқәыргылоу, ааӡаратә ҵакы змоу ари аспектакль ҳамҭа бзианы иҟалеит ахәыҷқәагьы адуцәагьы рзы. Аԥҵара 21 рзы Аҟәатәи аурыс драматә театр аҿы гастроль ҳасабла имҩаԥысит аурыс балет театр ақәгылара. Шьыбжьон ари аколлектив ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ддырбеит Сергеи Прокофиев иаԥҵамҭа «Золушка». Ахәылбыҽха асценаҿы ахәаԥшцәа идырбан Лавровски ихореографиала иқәыргылоу Сергеи Прокофиев ибалет «Ромео и Джульетта». Аԥҵара аҵыхәтәантәи амш азы Аҟәатәи аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысит даҽа премиеракгьы. Уи, атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Нина Балаева Виктор Ольшански иҩымҭа иалхны иаԥылҵаз ҩ-қәгыларак змоу афантазиа «Аиха иалху амҿыԥҟаҩы» ауп. Аԥҵара 23 рзы Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥснытәи афилармониаҿы имҩаԥысит апианинорҳәаҩцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Нинель Бжьаниеи Гәлиза Аҩӡбеи «Пиано Диез» захьӡыз рконцерт. Апианинорҳәаҩцәа ирыцықәгылеит Давид Терзиан напхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Уи иазыӡырҩырц еизаз амузыка абзиабаҩцәа афилармониа иазымкуа ирацәан. Аԥҵара 24 рзы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны Урыстәыла жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа аспектакль «Медеиаҿы» иреиӷьу аԥҳәыс хаҿсахьа аарԥшразы иланашьаз Урыстәыла амилаҭтә театр премиа «Золотая маска», ашәаҳәаҩ асценаҟынтә ишылҳәахьаз ала Аԥснытәи амилаҭ музеи ҳамҭас аҭара. Аԥҵарамзазы Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы имҩаԥысит аспектакль ҿыц апремиера. Еицырдыруа аполиак драматург Славомир Мрожек ипиеса «Мистериа» иалхны «Шьапыла» ҳәа хьӡыс измоу аспектакль ықәиргылеит атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Валери Ақаҩба. Ажәабжь иацылҵоит Светлана Курсаиаԥҳа. Еицырдыруа аполиак драматург Славомир Мрожек ипиеса «Шьапыла» иалхны Валери Ақаҩба иқәиргылаз аспектакль апремиера ҷыдала азҿлымҳара рызцәырнагеит аԥсуа рҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Урҭ роуп еиҳаракгьы ари амш азы азал ҩнзырҭәааз. Аха иҳәатәуп, апремиера ҟалаанӡагьы изныкымкәа арежиссиор иусумҭа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа збахьаз шмаҷҩымыз. Аиаша ҳҳәозар, аԥсуа театр аԥсы ҭалеит. Лассы-лассы иаҳбоит аспектакльқәа аԥсуаа ирымҩыз акәзааит, аха арежиссиор иқәҿианы аԥсуа хәаԥшҩы еиликааша, аԥсуацәа зхо иубо акырӡа агәаҳәара унаҭоит, аӡәи-аӡәи еибырҳәоит, аӡәи-аӡәи атеатр ахь ҳамҩахыҵып иаҳбаз ҳәа рҳәо аҟынӡа ианнеи, ус анакәха, атеатр ԥсӡом, аԥсы ҭалеит. Славомир Мрожек дырхыԥхьаӡалоуп абсурдтә театр ахырхарҭа аганахьала аус зуаз Ежен Ионеско, Жан Жене, Самуел Беккет реиԥш иҟоу адраматургцәа дуқәа. Мрожек иҩымҭақәа даара иашьашәалоуп Ионеско ипарадокстәу атеатр ҳәа иҟаиҵаз аҳәаақәҵара. Араҟа атеатртә гротеск мҩала еилацало асахьаркыратә хархәагақәа рыцхыраарала аԥсҭазааратә ситуациақәа акыр ирҵаруп, сатирикатә ҟазшьала ирзырҳаны иааԥшуп. Ҩарас иумкын. Шәареи сареи џьара ҳаикәшахьеит! Аспектакль шьапыла цоит сааҭки бжаки рҟынӡа, антрактда ишакәу. Убри аамҭа зегьы иалагӡан ҳара иаабоит аҭагылазаашьа ахықәаҿы иҟоу ауаа. Мрожек ипиесаҿы иаарԥшуп аҩбатәи адунеитә еибашьра анҵәамҭаз зыԥсы ҭоу уаау, урҭ рынаурқәа ракәу аилыргара уадаҩны амҩа иану аперсонажцәа. Урҭ џьара инархыкны, амҩа ҭбаа ду аҿы имҩаԥысуеит зегь зыҵазыргьежьуа аҭоурых. Уи аҭоурых ду аҿы аибашьра иацәынханы зыҩныҟақәа рахь ахынҳәра зҽазызшәо ауаа, уиаҟара зҵазымкуа хәҭасса хәыҷқәаны иҟоуп, иԥслымӡ цыра хәыҷқәаны амҩаҿы ақәа ианыԥсалоуп. Аха дасу реалла дшыҟазаалакгьы имоуп иара иҟазаашьа ҳәа ақәызҵо иаҳаҭырқәҵара. Имоуп абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьаҿгьы иуаҩра ахьынӡаҟоу аазырԥшуа иԥсҭазааратә ԥышәа. Игротесктәу асахьаркыратә манерала ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иаарԥшуп аҩбатәи адунеитә еибашьра ашьҭахь Европа ихацыркыз ахҭысқәеи апроцессқәеи. Аспектакль аҿы ихадоу атемақәа иреиуоуп ахынҳәра. Аибашьра дахьдәылнацыз иҩныҟа мацарагь акәымкәа, дасу иара иитәу, изыԥхьагәаҭоу, даҽакала иуҳәозар, ихашҟа ахынҳәра. Амҩагьы ааигәам, адәыӷбақәагьы ныҟәом, амҩаду шәарҭоуп, ихынҳәтәуп шьапыла. Шьапыла ныҟәара. Еиҟарама еиҭа шьапыла ацара? Шаҟа еиҟароу аҟара ааигәахашьа амам. Иуасымҳәахьазеи уара, адәыӷбақәа ныҟәара иаламгаӡацт ҳәа? Убас аамҭа ҳарҭеит, иара схықәгьы уахь инаркны. Угәы ԥумкын, зегь маншәалахоит. Ибзиоуп, сыҷкәын, уаҩ дызқәымшәо ҳаргьы уаалахоит. Арепетициа даара иуадаҩны ицон, ҳәара аҭахума, ус имариамызт. Насгьы лара ус баша-машак лакәӡам, ҭакәажә. Даара иӷәӷәоу ҭакәажәуп, характер ӷәӷәа змоу. Убри аҟынтә иуадаҩын, ҳәара аҭахума, аха сара зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ақәыргылаҩы. Уи сара сымацара сакәым аус зыдилоз, зегьы иԥсы ҳхоуп. Актиор аус анидиуло иԥсы ихеиҵоит, убри аҟынтә ибзиахазар акәхап. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп убри азыҳәан. Генерал иӡбахә! Ишԥа? Аԥҟарақәа еилашәома? Ҳара уиашам, генерал ухаҵкы! Синк-синк абаҟа шәысырбаауеит шәара, шәеиман шәахысцәа шәаҟсацәа сара амацақәа шәамҭәа! Иаҳҳәаз зегь иашам, генерал ухаҵкы! Шәара адамыӷақәа шәеиԥшуп, уара, сара ашьха ҟаҵәа-ҟаҵәа иҟазыргьежьуаз, шәара адәыӷаҿы иахылҵыз адамыӷақәа, аҳампал еибашьцәа, шәаӷацәа мсыԥыр иабӷьаҭыз агәаԥҵамҭа! Иаҳҳәаз зегь иашам, генерал ухаҵкы, иаҳзыӡыртәуеит! Ирысҭои рынҵас? Ирысҭои рынҵас? Ах, Аибашьра иаблыз, ауааԥсыра рыԥсыбаҩқәа рыла ихҟьо амҩаҿы рымҵк еицықәтәоу, зеилкаара уадаҩу аамҭа цәгьак еицҭагылоу урҭ ауаа, убри иабсурдтәу аҭагылазаашьа аҩныҵҟагьы иреалтәу ԥсҭазаарак еицырхыргоит, иҵаулоу алахьеиқәҵара, ус иаалырҟьан аԥсыхәа дырзыԥшуа агәырӷьаччара, анаҩс уи нҿырцәааны изыԥсахуа ахьаа, адҵанӡа инеиуа ааԥсара. Абарҭ аҭагылазаашьақәа зегьы агротеск ҟазшьала ишаарԥшугьы, хымԥада иԥсҭазааратәны, иԥсабаратәны иаҳдырбоит актиорцәа. Дарбанзаалак иара ихатә дунеи даҽаӡәы изы ишымаӡоугьы, асценаҿ зегьы еидызкыло, иԥхыӡу иреалтәу зымдыруа иҟоу, уаҵәтәи амш иацу агәыӷреи хақәиҭрала ахатәы мҩа алхреи роуп. Уи сизхаран! Уара угәы иаанагозгьы бзиа узбода, ухәымшьеит. Мамзар, мамзар, сырхароуп. Абри ауп абзиабара. Гәык-ԥсыкала ибыцҵаны. Сара бзиа избоит ауаажәҩа, ауаажәҩа, иҳарак ауаарақәа! Ари аспектакль аҿы аинтерес зҵоу ахаҿсахьақәа аԥырҵеит иналукааша ҳаԥсуа актиорцәа Кьасоу Ҳагба, Ҭамара Гамгиаԥҳа, Ҭемраз Чамагәуа, Лаврик Ахба, Сергеи Габниа, Гари Аџьынџьал ҳәа егьырҭгьы. Аинтерес аҵан аҿарацәа Гәында Жьиԥҳа, Есма Кәыҵниаԥҳа, еиҳаракгьы раԥхьаӡа акәны ароль хадақәа ируаку қәҿиарала иназыгӡаз ГИТИС аушьҭымҭа актиор қәыԥш Бинар Ақаҩба уҳәа рыхәмарра. Фышықәса ицоз аҩбатәи адунеитә еибашьраан ашьаарҵәыратә мҩаду аҿықә аҟны аԥсҭазаарак еиднакылаз ауаа рхымҩаԥгашьа иахьатәи аамҭазы иҳазцәырнаго ахәыцрақәа ртәы далацәажәоит аспектакль ақәыргылаҩ Валери Ақәеиба. Уи диҿцәажәоит Светлана Курсаиаԥҳа. Аԥсуа театри шәара шәырҿиареи иазҿлымҳау ауаа, нас арепетициақәагьы зны шәрылагахьан, нас аамҭала, нас уи уажә ҳалагон изыхҟьаз зегьы, аха аамҭала иаанкылан, нас Орск ианықәшәыргыла ашьҭахь ара иқәшәыргылеит. Сара сыззааирц исҭаху, абриаҟара аинтерес цәырызгаз, маҷк аҟара иахьатәи аԥсҭазаараҿы иаҳҳәап, абри иашьашәалоуп ҳәа, ақәҿыҭра аиуп ҳәа шәыԥхьаӡаноума, нас, абри аҩбатәи адунеитә еибашьра алгамҭаз иҟаз абри ахҭыс асценахь ацәыргара зышәыӡбаз? Ҷыдала исиҭеит ажурнал «Театр» ҳәа захьӡу аредактор Олег Иуан-иԥа Пивоваров. Ну, ҳтеатр дазҿлымҳан, афестивальқәа рҿы ибахьан. Нас ҷыдала абри уара узыҳәаны аӡәы ара џьаргьы иқәдмыргылаӡацт. Шәаамҭатәы ҳҳәоит, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭатәы шәазҭагылоугьы убри ҳҳәоит ҳәа инсиҭа. Ну, иаразнак ҳаибадырит апиесеи сареи, аха избанзар, сахымццакӡеит. Сара хаҭала ҷыдала сҭыцәынтәалаанӡа сахымццакӡеит. Избанзар, ишыбҳәаз еиԥш, абсурд иалахәу ауаа раԥхьаӡа иргыланы хыҩҩарас иҟарҵоит актиор интеллект иахьынӡанаӡоу. Избанзар, автор ҳасаблагьы актиор ара аус иуазароуп. Убри аҟынтәи аинтеллект аҳаракыра, нас уи адагьы хәҭацыԥхьаӡа ара ахатә драматургиа ыҟоуп. Хәҭа-хәҭацыԥхьаӡа уахь ражәақәа рацәаӡам. Уи иаҳҳәап, абыржәы ҿырԥшыгас иаазгоит аҷкәыни аби реизыҟазаашьа. Иаҳҳәап, шьапыла ицоит, ушьапқәа ухьума ҳәа дҵаауеит иаб. Мап, мап ҳәа сиҳәоит. О, афырхаҵа ҳәа иеиҳәоит аҭак, са сахь уцеит. Ишихьуа идыруеит. Са сахь уцеит ҳәа, са усеиԥшхеит ҳәа, комплимент иҳәоит. Ахәыҷы дааҭгыланы, маҷк аҟара исыхьуеит, иҳәеит. Аба аҭакс иҟаиҵоит, сара сшьапқәа дунеихаан исыхьӡомызт. Дунеихаан еилукаама? Инақәырмчны. Абра шаҟа, ишԥасҳәари, ҩныҵҟалатәи аҵакы ыҟои? Аха драматургиагьы ыҟоуп иаразнак ара аепизод аҿы. Ну, убас аҿырԥшыгақәа рацәоуп. Убри аҟынтәи, ԥаса исҳәан еиԥш, автори, актиорцәеи, арежиссиори, рызегьы еизҿакны, авторцәазароуп, ишԥасҳәари, еиднакылозароуп еицырзеиԥшу акы. Ну, ашьшьыҳәа раԥхьатәи арепетициақәа раан ҩышықәса, хышықәса уажә аԥхьа салаган, нас џьоукы уа иалаз аанхеит, аха даҽа џьоукы рҽырԥсахит. Ну, ари ԥсҭазаароуп, атеатр ԥсҭазаароуп. Убри аҟынтәи ҳамҩашьандаз ҳәа иахьынӡалшоз убас аус ауан. Нас, ишаҳдыруа ала, абри, нас, Орсктәи атеатр аҿгьы иқәшәыргылеит, арагьы иқәшәыргылеит. Ҳәарада, нас, арҭ аспектакльқәа хаз-хазуп, избан акәзар, асахьаркыратә спектакль уи ҟазҵо арежиссиор имацара иакәӡам, уи ҟазҵо атеатр, ансамбль, актиорцәа, ианыхазу аспектакльгьы зынӡа даҽа сахьаркыратә рҿиамҭахоит. Аусура иаҳа иабашәзымариаз шәара актиорцәа рҿы? Ну, амариа ҳакәӡам, са сзыҳәан аинтерес аҵан аурысцәа рҿгьы аусура, уаанӡагьы ара изуан, аха аамҭак иаанкылан. Аԥсуа театр, уи аҩнаҭаҿтәи аусура ҟазшьоуп. Убри аҟынтәи, ҳәарада, заанаҵгьы аинтерес аҵан, издыруан хырхарҭас иҟало аусура аимадараҿы. Аха изааӡари, абас, убрагьы уа сашьеиҵбы иоуп атеатр ихагылоу, ҳәарада, даараӡа актиорцәа еизигеит. Ҩ-џьара, хы-џьара ус иуам, атеатрқәа рҿы напхгара иҭон. Убарҭ рҿынтәи еизигеит атруппа, аха аиаша сҳәап, убри аҩыза арепертуар иахьа аурыс театр аҿы иахьатәи аамҭала еиҿкаау, насгьы иахьатәи блала еицҿакны ансамбль аҿы аус зуа, рбаҩрҵәыроума, рыхшыҩума, даараӡа аинтерес аҵан. 17-тәи арепетициаан, ну, уа аԥсхәрақәеи ачарақәеи ыҟаӡам. Иҟоуп, аха уи даҽакала аусуроуп раԥхьа аԥыжәара змоу. 17-тәи амш ааны ҳара апрогонқәа ҟаҳҵон. Ара актиорцәа здыруан еиҳагьы. Уа аҵыхәтәантәи амчыбжь аанӡагьы актиорцәа рыԥсыхра саҿын. Избанзар, даараӡа уаҟа. Ара уажәшьҭа актиорцәа доусы аус шыруагьы, иҟарҵараны иҟоу иахьа анаӡарагьы уи еиҳагьы исзааигәан. Аинтерес аман абас ҳнадхаланы аӷьырмацаҳәа аусура. Ара иахьынӡалшо аамҭа ҳаман инҭырҳәцааны аҵакы анагӡара. Инеизакны хырхарҭас иҟоу апиесаҿ уаагьы араагьы акоуп. Уаагьы араагьы, аха, ҳәарада, ҩныҵҟа ԥсабароума, аҿҟьарҭоума, сыздыруам, атемпераментоума, уи доусы дара рхатәы рымоуп, уаатәи аспектакль, иаратәи аспектакль. Ну, ҳәарада, уи аҭоурых уажәы еиҿурԥшыр иаҳагьы еиӷьуп. Аамҭа ҟалозар, арҭгьы игәарҭап, егьырҭгьы игәарҭап. Насгьы маӡас иаҵоу, ну, имаҷымкәа аус ҳауахьеит егьырҭ апиесақәа рҿы, аха бара иазгәабҭеит, ҩынтә-хынтә иббахьан аҽаԥсахра ишаҿу аспектакль. Уимоу, абыржәы хәыҷӡак ҩынтә-хԥаҟа мчыбжьы аус ҳуӡом, аха иҵегьы аихаҳара азыҳәаны, арҵаулара азыҳәаны иҵегьы иҟаҳҵаша ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Изааӡари, ҳара ҳашьцылоуп ҩ-планк рыла аусура. Ауаҩы ииҳәои, иззиҳәо, иззиҳәо уи усҟак аҟара иааирԥшуам, аха иара иҭахра, ҳәа абасқәа, абасқәа, ама уи, ҳәарада, иҟоуп аспектакльқәа ҩ-тонк рыла ицәажәо, аха абри ҳа ҳзышьцылоу абри аҩныҵҟатәи аплани адәахьылатәи ахымҩаԥгара. Ара унаԥшы-ааԥшыр, иҟоуп аҭагылазаашьақәа, уи иббазар ҟалап, ҩба-хԥа, хәба планкгьы ахьыҟоу. Избанзар, абри ахатә драматургиа тезисқәа рыла иҩушәа ахатә драматургиа уахь ишамоу, абри аспектакль ахатә мацарала темак ҟауҵар ҟалоит. Тема ду, темак ҟауҵар ҟалоит. Убри аҟынтәи изааӡари, даараӡа, даараӡа еицҿакны аус руазароуп актиори, арежиссиори, адраматурги. Рожик, шәа ишыжәдыруа еиԥш, Ионеско еиԥш абри театр парадокс рымҳәо, нас апарадоксгьы абри иақәкны, иалкааны, ардура ибзианы ҳарбара инкылкааны, иаарҟәазны, ишԥоу ԥсышәала иуҳәозар, ирҟәазны арбара, нас, ахаҿсахьа. Убри акәын, абраҟагьы нас убри ыҟоуп. Шәара шәактиорцәа аус анрыдыжәулоз, са сызҿу нас аԥсуа актиорцәа роуп, дара иабанӡацныҟәо, иабанӡа шәзыманшәалаз, рырдырра, ишәҭахыз рызнагара, ишәҭахыз зегь шәылшама? Ну, ҳәарада, ари аспектакль анаӡара инеизакны актиортә ансамбль аҿы иҟамлаи, убранӡа инамӡар, иҭзыжьӡомызт, макьана аус ҳаулон. Аха уажәтәи иҵегь аусура зыдҳәалоу ашьцылароуп, ҭышәынтәалароуп. Ара игәабҭо-игәабымҭо сыздыруам, имццакӡакоуп аспектакль шцо. Џьара-џьара ҳааҭгылоит хәыҷӡак, уигьы абри амузыка зырҳәо инаркны, актиорцәа роума, хәыҷӡак ҳашьцылар сҭахуп иара инеизакны ҳусура. Убасҟан еиҳа-еиҳа ицәажәо иалагоит аҿымҭрагьы. Еиҳа-еиҳа ауаҩы иԥсабара, абри акгьы иҟац ыҟоуп, аха игылазар ишьҭалеит, иаҳҳәап. Супери аҷкәыни заҵәык иоуп, нас уигьы анацәа, уигьы уа Мрожик имам, аха ҳара иҳаӡбаз ауп, анацәа уахынла аԥхьара ҿарымҭуа рхәыҷқәа рзыҳәан шаҟа ҳашьцыло аҟара, убрысҟак азин ҳанаҭоит, иара аҿымҭрагьы, ажәеи ацәанырреи аанарԥшыратәы. Ну, иаҳҳәап, иахьа уажәраанӡагьы сара сақәшаҳаҭым, еснагь исҳәагәышьоит, ашьаҿа, абри бжьыла иҟоу ашьаҿа, уаршәратә аҿынӡа иҵегьы иҳамоу агармониаҿы абрысҟаҟара мацароуп ҳакәымкәа инахыҳәҳәаны, абжьгьы аара иҵегь аура аҭбаара аманы, убри хәыҷӡак ак ҳазнауа иналагалакь ауп, нас ауп Нина Ротта дандәықәлаша. Убри аҟынтәи ари ахәҭаҿоума, егьи ахәҭаҿоума, иҵегьы, ҳәарада, иҵегьы ак ҟалозар ҟалап, аԥсабарахь, зыԥсы ҭоу ахь аспектакль ахы архар. Егьыс актиорцәа инеизакны рызегьы абыржәы аӡәы далсхуа, егьи далсҵо, дара рхатәы тема рымоуп, дара рхатәы ҟазшьа рымоуп. Ара иҵегь иҷыдоу зынӡа иқәыԥшӡоу, иқәыԥшцәоу, агәыбжьанатә абиԥара рызегьы еилахәуп. Сара сгәанала, нас, хырхәара змоу абри ауаҩы ихымҩаԥгашьаҿы, иԥсҭазаараҿы ихатә хақәиҭра иманы аҟазароуп. Аиеи, ҳәарада, ҳәарада. Уи зегьы ирыцкуп. Уи, абзиабара, абриаҟара ишҿаҳәоугьы, ишрыцҳаугьы зегь дара роуп, абри бгәаҿы иҟоу убриоуп. Уи ихшыҩҵак уажәраанӡагьы салацәажәахьеит даҽа спектакльқәа рҿгьы, егьи, аха, ижәбома, даараӡа узықәгәыӷуаз, уара уқәра зықәроу иҩызцәа роума, иудароу насҭха аҷкәынцәа роума, абри агәырҵҟәылгьы имоуп, абри иҷыдоу ԥсабарак илоуп, абри изҳашьа, абри ишԥасҳәари, без ревности, сахьаанхондаз изҳашьа ҳәа узықәгәыӷуагьы, ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа, абри иманшәаланы, хшыҩла аԥсҭазаара ҳәа иԥхьаӡаны, дара рхатә ԥсабара рыԥсахуа, хәыҷы-хәыҷы, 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 зынӡа даҽак, дара рхаҭа, рхатә ԥсабара рцәыӡуеит. Уимоу, абри ушьҭа дуаҩымоу ҳәа узеилымкаауа. Ари, са сгәыла аӡә дыҟоуп, бзиа ибоит ажәа мумиа. Арахь уааԥшыр мумиоуп, арахь уааԥшыр умиахоит. Избанзар, хшыҩла ахымҩаԥгашьа ҳәа иԥхьаӡаны дара ирыԥхьаӡаз, абри ҟәышроуп, абас аԥсҭазаара ҳәа. Уи дара рхатә гәаанагара иахысуеит, дара рхатә гьама азҳаӡом, дара рхатә ҷыдара ус иналаб ицоит аԥсабара. Аԥҵара 4 рзы Санкт-Петербургтәи агалереиа Art of Photo аҿы иаартын даҽа џьоукы рыԥсҭазаара зыхьӡыз аԥсуа фотограф Отто Лакоба ицәыргақәҵа. Афотоҭыхҩы ирҿиамҭақәа реиҳарак рҿы иаарԥшуп ҳаамҭазтәи Аԥсны ахаҿы. Аԥҵара 17 рзы Жәларбжьаратәи 16-тәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа иалыԥхьоит аадыртит адунеи аҿы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы лсцена гәакьа Москва Станиславски Немирович-Данченкои рыхьӡ зху амузыкатә театр аҿы. Традициала ишаԥу еиԥш, афестиваль рҽаладырхәит Хьыбла Герзмааԥҳа лҩызцәа, еицырдыруа лколлегацәа. Ари аконцерт аҿы Хьыбла Герзмааԥҳа ашәа лыциҳәон арумын тенор Теодор Илинкаи. Дует ҳасабла ашәаҳәаҩцәа инарыгӡеит еицырдыруа адунеитә опера рҟынтә апартиақәа. Афестиваль иацҵахоит Қьырса ныҳәамшқәа раан опера-джаз захьӡу апрограмма ҿыц ала. Абҵарамзазы Москва ҳаамҭазтәи аҭоурых амузеи аҿы иаартын актуалра злоу Урыстәыла анызаарҭа ҳәа хьӡыс измаз ацәыргақәҵа. 60-ҩык авторцәа аҵыхәтәантәи ахәышықәса рыҩныҵҟала аус здыруалоз арҿиамҭақәа рыла ишьақәгылан ацәыргақәҵа аекспозициа. Ахәаԥшцәа зҿлымҳара ду рызцәырнагеит еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы Диана Воуԥҳа лусумҭа «Ақалақь алфавит». Еицырдыруа арежиссиор, Аԥснытәи ахәаԥшцәа зырҿиара бзианы ирдыруа Станиславски Немирович-Данченко рыхьӡ зху атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор Александр Титель Станиславски ихьӡ зху амузыкатә театр аҿы иқәиргылеит Чаиковски «Пиковая дама». Аспектакль амузыкатә напхгаҩыс дамоуп Александр Лазарев. Титель испектакль аҿы ихадоу хаҿсахьақәаны иаарԥшуп аамҭеи аҭыԥи: Петербург, 20-тәи ашәышықәса. Еицырдыруа аԥсуа композитор, жәлар рмузыка аихаҳаҩ, амузыкарҳәаҩ, апедагог, афольклорист, Аԥсны жәлар рартист ақәра ахьынӡа Оҭар Хәынцариа иԥсҭазаара далҵит ҳазну ашықәс алагамҭазы. Уи анҵәамҭазы иара еихыҵран дыҟан 50 шықәса. Иҩызцәеи иколлегацәеи, акультура аҵараиурҭаҿы акыр шықәса аус ицызуаз арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыбзоурала ԥхынҷкәын 1-азы имҩаԥыргеит абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы игәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Афилармониа азал ҩндырҭәааит Аԥсны жәлар рартист, еицырдыруа амузыкарҳәаҩ Оҭар Хәынцариа иҟазара бзиа избоз азыӡырҩцәеи иҩызцәеи иҭахцәеи. Абаҩхатәра ду злаз аҟаза, ауаҩы лаша дыргәаладыршәон уи акыр шықәса аус ицызуаз изааигәаз иҩызцәа. Аамҭала рацәак иаумхыз уи ирҿиаратә ԥсҭазаара иалагӡан, акомпозитор илшеит амузыкатә дискқәа 15 рҭыжьра. Уи дравторуп 150 ашәа. Ахацәа рашәа, аҿар ргимн ҳәа реиԥш иҟоу Оҭар Хәынцариа иашәақәа иахьа ажәлар зегьы ирылаҵәаны иҟоуп, лымкаала бзиа ирбо амилаҭтә къашәақәа иреиуоуп. Уи илагала дууп Аԥсны жәлар рмузыка аиқәырхареи арҿиара аус аҿы, иџьабаа рацәоуп аҿар рааӡараҿы, аԥсуа жәлар ринструментқәа реиҭашьақәыргылараҿы, ахархәара рзураҿы, ахәыҷтәы ансамбльқәа, амузыкатә дуетқәеи аквартетқәеи раԥҵараҿы. Ҭаацәашәала иԥханы, иаартны, агәыбылреи ахьааи ацны имҩаԥысыз ари ахәылԥаз аҿы, изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҟаза дызгәалазыршәоз зегь инаҵшьны иазгәарҭон уи ихаҭара, иҩызара, ихаара, аԥсҭазаара ашҟа имаз абзиабара. Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп Аҟәатәи акультура аҵараиурҭа адиректор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Сира Ҩыцԥҳа. Бзиала шәаабеит. Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынцариа иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дуны иҟалеит аԥсуа музыкатә культура зегьы азы. Аха иҟалап зегь реиҳа уи аха ӷәӷәала изнырыз шәа шәакәзар, хаҭалагьы шәиҩызцәан, аха акультура аҵараиурҭаҿы акыр шықәса инареиӷьыз, абаҩхатәра ду злаз, уи имеигӡарахда ишаны аҿар ирылазааӡоз дыруаӡәкын. Агәалашәаратә хәылԥаз аҿгьы шәазааҭгылеит, аха иаҳҭахын абра дырҩегьых инаҵшьны ақәра ахьынӡа ихаҭара шәалацәажәар. Ҳәарада, Оҭар Хәынцариа Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор. Ҳара дызԥхаз, ҳара иҩызцәа ҳамацара ҳакәӡам. Аԥсны акультура аҭоурых, Аԥсны жәлар рашәақәа, Аԥсны жәлар рмузыкатә рҳәагақәа зегьы аамҭакала ацәыӡ ду ҳауит, иааркьаҿӡан. Иаамҭамкәа иԥсҭазаара далҵит. Макьана Оҭар иаԥиҵашаз, иҟаиҵашаз даараӡа ирацәан. Абаҩхатәра ду злаз, гәаҭала, ҩныҵҟала, ари, ус уҳәар ҟалозар, Анцәа иҟнытәи илаз абаҩхатәра, ари ашықәсқәа рацәаны ицар ҟалап, даҽаӡәы Оҭар ихаҭара зыԥсахуа даҽаӡәы иира. Иашаны дхацыркҩын. Уи иаԥиҵоз амузыка мацара акәмызт, акымкәа, ҩбамкәа аколлективқәа аԥиҵахьан. Иабанӡауадаҩу арҵаҩы изы аколлектив аҵараиурҭа аҭӡамцқәа рыҩныҵҟа аԥҵара? Ҳәарада, иуадаҩуп, избанзар ҳара макьана ҳҳәынҭқарраҟны, нас, уажәоуп ҳшьапы ихаҳго ҳаналага зегьы рҟны уҳәозар, абарҭ арҿиара аҟны акәыз, егьыс. Ҳәарада, ақыҭақәа зегьы рҟны, араионқәа зегьы рҟны амузыкатә школқәа аартны иҟазар, иаха ҳара ҳҟны иаауаз, иара амузыка анота захьӡу ззымдыруа иахьагьы усоуп, нас, абри аханатә дырҵара ҳалагоит, анотақәа, теориа музыкагьы ҳәа, нас, сольфеджио. Убас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы арҭ профессионалк, Ераминка профессионал даганы дыртәаны анотақәа иаԥхьа иқәыргылан акәымкәа, убри дидтәаланы, игәы ԥымҵәаӡакәа, аинструмент агашьа, арҳәашьа, абжьы иаҳа ихааны ишыргатәу, абас, абас мацара, нас ҳарҭ арҵаҩцәагьы ҳивагылан аус ҳуан, убас хәыҷы-хәыҷы еиҿикааз иаԥшьгарала, иара ихатә гәаԥха. Нас иара убас ҟазшьас иман, иахьа иҿыцу ак ҟаиҵар, иахьа иҿыцу ак аԥиҵар, иаҳҳәап. Убри нас ушьҭан уи амацара дадтәалан акәымкәа, даҽак аԥиҵар акәын, даҽак иӡбар акәын. Иара ибзоурала аестрадаҟны дхәыдамызт. Егьи аԥсуа жәлар ашәақәа рҟны дхәыдамызт, ахәыҷқәа рҟны, ахәыҷқәа ирзааигәаз ашәақәа раԥҵара, амузыка аҩра, уи зынӡак изааигәаз акәын. Ахәыҷӡа абри хәышықәса, фышықәса зхыҵуа инаркны аду иҟынӡа рызнеишьа, абри ириҭахыз амузыка аганахьала рызнагашьа идыруан, ргәы ақәԥымҵәаӡакәа, ирманшәаланы идирбон, иҿҵаара мариан. Оҭар Гьаргь-иԥа изыԥҵәаз аамҭа кьаҿк иалагӡаны илиршаз рацәоуп. Амузыка ҿыц аԥҵараҿы, аколлектив ҿыцқәа реираҿы, аҿар рааӡараҿоума, аха дызхьымӡазгьы рацәоуп. Иаҳҳәап, аԥсуа жәлар ринструментқәа роркестр ду аԥҵара. Еснагь иҳәон Оҭар, Аԥсны ахақәиҭра анҳау, ҳгерб ыҟазар, егьи ҳгимн ыҟазар, ҳҳәынҭқарра шьақәгылозар, Аԥсны, абра иара ахәылԥаз аҟынгьы иара ибжьы ҭеҩны иахьыҟаз аҟны иара ихаҭагьы иҳәеит, Аԥсны Афон зегьы иқәыҩлароуп аԥсуа жәлар рашәақәа, аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа. Убас иҳәон, аԥхьарца бжьы умаҳар, аҿырпын абжьы умаҳар, нас аԥсуа музыка, аԥсуа ашәа злоуҩуеи ҳәа, злоуҩуеи ҳәа. Убри аҵараиурҭаҟны дгьежьны аусура даналага нахыс, убри иара иаԥхьа иқәиргылеит зҵаара дуны, Аԥсны жәлар рмузыкатә арҳәагақәа реилазаара, оркестр аԥҵара. Уацхрыгьы ашьагәыҭгьы шьҭазҵаз иара иоуп. Илиршеит нас аҵараиурҭаҟны Роза Чамагәуаԥҳа, сара, Гелиана Кәыҵԥҳа, арҵаҩцәа иҟақәоу ҳацхыраарала раԥхьа далагеит абарҭ Нарҭаа рашәала. Убри раԥхьатәи аоркестр аҟны иадырҳәаратәы, еицыдырҳәаратәы иҟаз усҟан имаҷын нас аинструментқәа иаҳа, аха убри ала далагеит. Нас хәыҷ-хәыҷ аԥсуа жәлар рашәақәа, уамашәа дыҟан, хԥа-ԥшьба тактк ыҟамзаргьы, ада ыҟамзаргьы, аԥсуа жәлар иҵауланы, убри инарҵауланы иҭҵааны, нас иара еихаҳаны ашедевр алихуан, убас ибзианы. Иара илеиҵаз аҟашәоуп уажәы изызҳаз. Абыржәы аҵараиурҭаҟны ишьақәгыланы иҟоуп, нас абра ахәылԥазҟынгьы ицәыраагеит. угәы иаахәаша, иара иҵаҩцәа аӡәык ҳәа игылеит абыржәы. Урҭ дреиуоуп Денис Арухаа, иахьа инапы ианаҳҵеит, абри ахьанҭаразыгьы Денис иҟәаҟәа иқәҳҵан, иаргьы, нас, макьана ԥышәа уиаҟара имамзаргьы, дазҿлымҳаны идыруан абарҭ арҳәагақәа рыҟаҵашьа, иаб дивагыланы, Уасил Арухаа иԥа иоуп. Урҭ рыҟаҵашьа идыруан, иахьаҭаху, иаҭаху, ихырҵәитәу, шԥасҳәара, алымҳа цәырҵәитәумагьы, урҭ зегьы бзианы идыруан. Убри аҟнытәи иаргьы уажәы игәацԥыҳәаны даҿуп ахәыҷқәа зегьы еидкыланы, изҳарҵааз аҳаушьҭымҭацәа роуп. Уи зҵаараны, нас, иқәҳаргылеит. Усҟан иара иԥсы анҭаз ҳаҿын, есышықәса абри ашәҟәқәа ҳаҩуан, аха хәыҷык, нас, ҳаекономика злаҟоу ала, уигьы еилкаауп, даара иуадаҩуп. Са исзеилымкаауа сыҟаӡам, даара иуадаҩуп иахьа иқәҳаргылаз азҵаара, Аԥсны жәлар роркестр аԥҵара ус ирамҩанытк ҽнакала ишыҟамло уи саргьы даара издыруеит. Аха етап-етапла, иахьа 10-ҩык, уаҵәы даҽа 10-ҩык, убас, убас мацара, абарҭ ҳаԥсуа жәлар ринструментқәа иахьа инеиқәҳмырха, шьҭан даҽазны иԥсыр, абыржәы иԥсыр, нас даҽазны аиҭашьақәыргылара даара иуадаҩхоит. Иҭабуп шәахьҳзааз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, гәыкала ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара бзиақәа. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп. Абас еиԥш иҟан ҳара хықәкыла иалҳкааз аԥҵарамзатәи акультуратә хҭысқәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшо исҭахуп ишәгәаласыршәарц уи хықәкыс ишамоу ҳтәыла акультураҿы иналукааша ажәабжьқәа ган рацәала шәырдырра. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.